¿Quieres proyectar superioridad sin abrir la boca? No necesitas palabras, solo un cambio de mentalidad. Actúa como si todos ya te respetaran. Tu cuerpo lo reflejará de inmediato. Postura erguida, mirada firme, movimientos lentos y calculados. No trates de impresionar. Deja que el silencio hable. Las personas se sienten atraídas por quienes parecen no necesitar aprobación. Y aquí está el truco mental. Imagina que ya ganaste. Cuando entras a un lugar pensando que ya dominaste el espacio, lo proyectas sin esfuerzo. No es arrogancia, es presencia. Y esa presencia desconcierta, impone y atrae. No expliques, no justifiques, no reacciones rápido. Mantente en control, incluso si no dices nada. Porque la mente que no busca validación es la que siempre domina la conversación, sin tener que decir una palabra.